everyone, jadi di video kali ini aku mau bikin Hansel squishy. Oke, itu bukan aku yang bilang. Coba aku tutup. Aku mau bikin Hansel squishy. ya kan aku. Jadi aku dispesialis sama Kia. ini teman aku dan juga anak kecil. Ayam. Kita mundur. Iya. Oke. Kita ya. Mundur. Nah, ini kita bertiga ya. Three. Terus kita mau bikin apa tadi? Hansel squishy ya. Jadi Hansel squishy-nya itu beda kayak dapat ini undian gitu. Ntar ya aku gulung-gulung undiannya dulu. Oh iya, sebelum nonton video ini harap like dan subscribe. Yang belum like dulu ya. Dan yang belum tahu channel ini atau yang belum subscribe ya teman-teman di channel ini supaya kita giveaway. Oke. Dan yuk kita mulai. Just keep on watching. Oh iya, aku mau kasih tahu. Video ini bukan untuk bermaksud sombong ataupun pamer. Terus kita itu kayak Hansel bohongan gitu. Terus yang aku jadi penjual dan dia orang ini jadi pembeli. Sudah semua? Sudah. Oke, langsung kita mulai. Just keep on watching. La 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 la, nyapu dulu, ting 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 ting. Oh, mau beli apa, Dek? Mau beli squishy. Silakan pilih squishy-nya. Wah, saya bisa anak ini apa, Kak? Oh, itu namanya squishy, Dek. Enak sekali. Banget. Boleh kok besok. Mbak, boleh disimpanin nggak? Yang mulai besok. Oh, boleh. Saya mau beli besok. Oke. Ayo, pulang. Balik titip ini. Oh ya, boleh. Kebesokan harinya. Ya. Wah, aku senang banget. Aku mau beli mainan boneka-boneka itu. Ya, ayo. Beli apa? Bisik. Mana kasih saya? Ini Adek, ini kakak. Mau beli apa? Oh ya, kalau beli satu undiannya satu, beli dua undiannya dua. Kamu beli berapa? Ini, Kamu ambil berapa? nih shopping bag. Ini diskonnya ini semua. Oh iya, yang di sini, yang begini-begini diskon. Saya mau beli yang ini. Mbak, sayang loh kalau beli ini kamu dapat yang kamu lebih baik beli kamu dapat license. Boleh yang kamu yang curah Coba ini. Ini tak? atau Iya. kayak ini Ya. sama kayak ini. Ya. Tunggu kamu beli semangka. Siapa kelinci? Saya. Tadi. 9. Kamu apa nih? Ya kelinci kamu kerapu. Udah Sama ini. dengan ini. Stay stop. Nggak ada lagi ya. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Kamu ambil satu lagi. Ini ada. Ya, ini. Oke, setting. Boleh satu kali dulu. Ya. Semuanya sebenarnya itu cuma 450 dengan dikurangi 250 jadi tinggal 200.000.
itu bisa dibayar anu enggak? Dibayar kartu kredit. Oke, bisa. Backpacknya bisa anu Bisa. digabung. Digabung? Enggak. Saya yang ini, ada saya yang ini. Oh iya bisa. Mana ya kamu? Undiannya nggak dapat. Oh dapat kok. Kamu beli 4, kamu juga beli 4, jadi dapat undiannya 4. Bentar ya, saya ambil ini. Tunggu. Undiannya kan pakai kertas. Oh iya. Kamu nggak usah pakai yang ini karena kecil. Ya, satu yang nggak boleh dibuka. Nggak boleh buka. Maksudnya nggak boleh dilihat buka. Ambil. Kamu biar saya yang bacakan ya. Iya. Oh ini kamu dan ini saudaranya. Iya. Siapa namanya ini? Iya. Kamu? Caca. Oh ya, ambil satu. Popcorn. Ada dia dapat ini teman-teman. Dia cuma beli apa aku bilang kan? Beli aja ke aman dan terus kamu dapat license. Tuh. Boleh diminta gulungkan kembali? Saya gulung kembali. Kue bunga 2. Yeah. Saya lagi mbak. Oh ya. Kurang 2. Kurang berapa? 3. Mana tadi? Saya. Udah tuh. Tadi sini. Ada. Oh kamu tukang. I love Zahra. I love Zahra. Kayak. Saya dulu ya. Kurang. Oh iya. Kamu kurang. Dia kurang berapa? Kue bunga 1 kamu tukar. Kamu tukar. Baca saya. Wafer vanilla. Sudah tukar. Masih tinggal berapa tadi? Nih. Tinggal 2. Milo. Iya. Ayah. Dia dapat ini teman-teman. Dia cuma Berarti beli 2. Masih 2. Tukar. Udah. Oh ya. Karena dia lolos. Apel. Sudah dibeli. Kamu Caca. Itu dulu. Saya dulu. Masih kurang Aku rebutan guys. Jangan lupa like dan subscribe dulu di bawah ya. Benar masuk. Kelinci sudah. Kasihan. Saya. Iya. Kura-kura. Bukan. Hah? Percikan. Dia dapat ini lagi teman-teman. Karena dia dapat license 2. Kurang 1 ya? Oh ya. Cepat saja. Saya dulu. Iya. My spawn. Ahoy, dia dapat ini. Gak apa-apa, tapi banyak ya isinya. Iya. Panda bulu. Oke, kamu udah. Ya. Selesai, kamu sini. Kamu Ini dapat belum dari digulung. ini. Ya, kamu tinggal satu. Ayo, Itu Ika. kreditnya, Mbak. Ika. Mbak. Oh iya, terbang kayaknya. Punya saya yang mana tadi? Makasih ya udah berbelanja di toko kami. Sudah. Dadah. Dadah. Sampai jumpa. Oke teman-teman, sampai di situ aja ya video dari aku dan Caca dan juga Kia.
Dan jangan lupa tontonin video aku yang lainnya. See you next time. Jangan lupa like dan subscribe juga ya. Dan muah.